Jesteśmy w Puerto Rico. To nasz przedostatni dzień pobytu w Hiszpanii. Konkretnie na Gran Canaria. Amelia, pomachaj! Amelia? Amelia, pomachaj! Co masz? Tata cały czas łowi, szuka krabów, pustelników i... Tata znalazł już 3. I jeszcze Aktualnie starałem się złapać małego kraba, ale mi zwiał, bo jest mniejszy i szybszy. O, właśnie wynurzył się krab pustelnik. Właśnie się wynurzył, o. Ale pierdzielankuje. Przecudowna pogoda, piękna, piaszczysta plaża, no i ślicznie czysta woda, przezroczysta wręcz. Statki pływają wokoło, hotele na wzgórzach. Rewelacja po prostu. Tak czysta woda, że wszystko widać na dnie. A tu tata szuka kraba. Akcja. Sebastian w poszukiwaniu kraba. Uciekł mi. I nie ma kraba. Amelincia, Amelinka. Krystian! Krystian! Pomachaj! Czego dziecko się boisz? Jest co? Za mną duży krab. Tata cię okłamuje specjalnie, żebyś się bał. Jak ci się podoba, Krystianek, w Puerto Rico? No fajnie. Co? Bardzo fajnie. Bardzo fajnie, no. No, to koniec nagrywania. Piękna miejscowość Puerto Rico.